batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bazi ól, endilla óile keén óibo? Kemor hálot de bicí hóraf mazar. Aijja ratiya de kem keliyar kúñza félai buli hoór. B3, B5, B3, B5 or mazé aziya zibá uggúa Bangladecór ejen dalal, Bormar Mog bagir ejen dalal zibá uggúa Numma Moidda buli hoór. Numma Moidda ye Bangladecór fulicóre de ARSO-re ziyán ekkán hókum gorí diyé, hókum loiyóre de aziya kemor manúic de bicí loi giyé de dahá zar, fúna zar. 16-18 zon manúic B3 ttú edde B5 ottú aijja raitta Bangladecór sorkar loiyóre ARSO loi miliyóre loi giyé hoódde. Aró Numma Moidda taráre hoói diyé de bóle, ARSA-r sabutar manúic ziín asé Bangladecór kemot, kemor bútore, bair decór gínore noó, bair decór gíne añára bair decór mazé asé de híinore kessú gorí nofaijjúm. Ziín niki Bangladecór kemor bútore asé, kemot asé, bana ARSA-r nam lode héndilla manúic, héndilla 12 bosór óite héndilla fuain ókkol zudi ARSA hoódde óile manúic ín sorasori tuáñra nodóriba, Bangladecór fulicóre dahái diba, Bangladecór fulice goríbo ín. Ziyán aziya hókum gorí diyé Numma Moidda. Tóile héndilla guruinda uggúa bair gorí diyé Bangladecór refuji kemor mazé. E Bangladecór sorkaror ejen dalal Numma Moidda loi, Mog bagir dalal ejen Numma Moidda aziya tará uggúa zibá surha mitinot boicce, mitinor mazé de asé yián tará aziya faisala gorí diyé. Te Bangladecór fulic loi ARSO loi aziya kemor mazé cúru gorí diyé ratiya. 6 mas 24 tarík ódde ratiya B3, B5 or mazé 16-18 zon manúic dóriyóre loi giyé goi ratiya. Manúic ín ki ziyólot loi giyé goi rate rate, náki ar ARSO ye dóriyóre loi giyé goi, manúic ínor aijjó honó kúc kóbor no fa. Te faille ekka beggúne dua goijjó, kemor hálot bicí hóraf, fúna zar bazi.